After 2 years and a half of low-key celebration of Our Lady of Peñafrancia, now we are blessed with a full-blown and useful celebration to pay homage and honor our Ina, Our Lady of Peñafrancia. And for this year, we have a very beautiful theme. Mary, our Mother, accompanies us in our journey towards the Synodal Church. This is the call of Pope Francis, that all the churches in the world should become synodal, meaning to say, experience a church that is deep in communion, actively participating, and above all, geared towards the mission. And certainly, our Blessed Mother is our model of these three elements of a synodal church. Mary, who is in deep communion with the Blessed Trinity, Mary who participates in the will of God, and Mary whose life is a proclamation of the good news of Jesus. Indeed, God is with us through the Blessed Mother, Mary who accompanies us to become the synodal church God wants us to be. My dear brothers and sisters, during this Fiesta of Our Lady of Peñafrancia, let us deepen our sense of communion. Let us actively participate, and let us open our hearts towards a missionary church. The Blessed Mother journeys with us, enlightens us, accompanies us, and above all, encourages us in this beautiful mission. Our celebration of Our Lady of Peñafrancia will become all the more relevant and meaningful when we embrace the theme of our Pope Francis, who says, let us journey as a synodal church, glorifying Almighty God. Let's listen to Almighty God. Let's listen to each other. And above all, let us listen to the cry of the poor. May our Blessed Mother truly accompanies us in our journey to become a synodal church. This is the best way that we can celebrate this year of our Fiesta of Peñafrancia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Come, join us. Let us journey with our Blessed Mother to become that active and caring synodal church that God wants us to be. Amen.
Diyos marhay na aga po giraray sa indo mga tugang. Ngunyan po iyo ang ika-23 na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema, ang tamang paggamit kan kadunongan. Gamiton niya to ang kadunongan sa paggibonin karahayan. Ang dunong sarong balaog nin Diyos na dapat niya tong patalubuon asin gamiton para sa pagpahiling kan karahayang buot. Magkasararo kita sa selebrasyon ng Eucharistia. Idulot niya to ang satuyang mga pamipion, tanganing ang mga balaog na itinaon ng Diyos sa satuya, orog na pagpakusog, kan satuyang espiritualidad. Ipamibi niya to na ang kadunongan asin talingkasan na yaon sa satuya, orog na mapagpayaman kan satuyang relasyonin pagkamuot sa Diyos. Ang satuya pong Santa Misa mo niya na pagkaaga, panginginotan kan satuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos asin maugma niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Manyatong punan ang satuyang selebrasyon, sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta,
Ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang kita mga disipulos, mga tagasunod, kan sa tuyang kagurangnan. Bakong pasil ang maging disipulo nin kagurangnan. Nag-aagi kita ning kadisipisilan sa pagkabuhay, kaipuhan magpasa ning krus. Alagad kung kaibata ang kagurangnan, anuman nakadipisilan, anuman na krus, minagian, hulita, kaibahan ta ang kagurangnan. Mayong dahilan na kita magtalikod sa pangapuda ng mga disipulos, asin siring ki Maria, kita makapaglakbay, kaiba ni Jesus, sagkod sa puon kang krus. Matugang ako untaan sa tong makasalan, tangani na magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo matugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Iles asin Santos, asin sa inyong matugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagang katulinungan, sa mga taong marahayan buo. Maumika, rinorok yaw mika, sinasambagi, ika, pinakamurawa, ika, pinakasalamatan, ika, ulitan, dakulang mo, kamurawayan, nagurangan na Diyos. Ikaw na nagpapara kay mga kasangkan pinaban, maheraki kami. Ikaw na nagpapara kay mga kasangkan pinaban, ako ang sa mong pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to kanama kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan luro kaalangkan. Yesu
kita. O Dios, kaugaying hilngaan mga akinin sa imong pagkamuot. Nahuli kay ni ang pagtubos sa mo nagdatong, asin ang pag-ampon sa mo na uuto. Tanganing iwaras sa mga nagtutubod kay Kristo, ang tunay na katalingkasan, asin ang daing tapos na pamana. Huli kay Kristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos agabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ipinapahayag kan enot na babasahon ang mensahe na tinawan kan Diyos ang tawo nin kadunongan, tanganing gamiton sa tamang paagi, asin masabotan ang Diyos non nakabutan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunongan. Si Isay ang nakakasabot kan hatol nin Diyos. Si Isay ang nakakaisi kan kabutan nin kagurangnan. Daing halaga ang kaisipan nin tawo, asin ang satong mga kamuknaan, garong dai mauutob, huli taan hawak na malalapaon, nakakagabat sa kalag, asin ining daganon na eerokan, nakakagabat sa isip. Masakit niya tong maudkudan kung ano ang nasa daga. Masakit niya tong makua kung ano ang uya sa satuya. Alagad, si Isay ang makakaaram kung ano ang nasa langit. Dapit sa imong kaisipan, si Isay ang makakasabot kaiyan, kung daay mo tauwanin kadunungan, asin ipadara sa iyan sa imong banal na espiritu, hali sa langit. Kaya ang dalan kan mga yaon sa daga, tinatapos asin ang mga tawo, hinulitan kung ano ang sa imong kabuutan, asin ilinigtas sinda kan kadunungan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Sa gabos na panahon kagurangnan, ika ang samuyang paalawan. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan. Ang tawo sa imong ibinalik sa kabukabo. Asin sinabihan mo, bumalik ka, aki ning tawo, sa imong atubang ang 1,000 taon, garusa ng nakalipas na panahon, sarong oras ning pagpuka sa banggi. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan. Ang mga tawo pinaagi mo, siring sa pangaturugan, siring sa duot na minatubo pagkaaga. Pagkaaga minatubo, asin minaburak, pagkahapon naluluyos, asin naaalang. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan. Ipahiling mo sa muya na bilang sana ang mga aldaw, ning samong buhay, nganing magmadonong ang samong puso, kagurangnan patawad, anggot ka, sagkod paman, kahiraki ang sa imong mga surugoon. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan. Pagkaaga panoa kami ning sa imong pagkamuot, gabos na aldaw, kami maawit asin mauugma. Kaugmahan itaumo sa mo, katimbang kang samong kasakitan, katimbang kang mga taon, na kaidto kami nagtios. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan. An ikaduwang babasahon, iyo an manunungod sa kamawotan ni San Pablo, na lugod ako on giraray si Filimon, ni Filimon si Onesimo, bako lang bilang uripon, kundi bilang sarong tugang.
Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Filemon. Alagad huli sa pagkamuot, nakikimaherak ako sa imo. Ako si Pablo, na sarong sugo ni Kristo Jesus, asin ngunyan nabibilanggo huli sa iya. Kaya nakikimaherak ako sa imo para kay Onesimo na naging espiritual kong aki digdi sa bilanggoan. Pinababalik ko siya sa imo ngunyan, nagaro man sa nang dara niya ang sa kong puso. Buot ko kutana na digdi na sana siya sa kaibahan ko. Mantang nabibilanggo pa ako, huli kan marahay na bareta. Tanganing mapaglingkodan niya ako, imbes na ika maglingkod sa ko. Alagad habo kong piriton takang tabangan ako, kundi mawot kong gibohon mo iyan sa sadiring buot. Kaya dai ako magibo nin anuman kunda imo oyon. Tibaad napasiblag sa imo si Onesimo, sa halipot na panahon, tanganing makakabalik siya sa imo sagkod lamang. Bako bilang sarong oripon, kundi orog pa kisa oripon bilang namomotan na tugang ki Kristo. Mahalaga siya sa ko, urog siya magiging mahalaga sa imo bilang oripon, asin bilang tugang sa kagurangnan. Kaya kung ibinibilang mo akong kaiba sa mga ginigibo mo, akoon mo siya giraray, nagarong ako an inaako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kadakol kan tawong nagsunod kay Jesus. Nagatubang siya sa inda asin nagsabi, "An magdulok sako, dai magiging disipulo ko. Kun orog na namumutan niya kisa sako, an sayang ama, ina, agum, mga aki, mga tugang, asin ang sadiri niyang buhay. Andai magpasan, kan sa diri niyang krus, saka magsunod sako, day magiging disipulo ko. Kung igwa sa indong buot, magtugdok nin tore, bakong minatukaw mo na,
dangan maaraman kung igwa siya, kan tamang halaga, na ikakapaman kayan, takon ibubugtak niya an pundasyon. Asin day siya makapahaman, pagngingisihan siya kan gabos. Asin sasabihan, ang taong iyan, nagpuon magtugdok, alaga dai nakapahaman. Kung may sarong hade na buot makigera, sa saruman na hade, iisipon nguna niya kung kaya niyang makilaban na 10,000 sa naan soldados niyang tumang sa 20,000. Kung dai niya kaya, mapadara siya ni mga sugo, asin mahagad nin katuninungan, mantang harayo pa an sa iyang kalaban. Siring man, anda sa Indo, magbaya kan gabos na sa diri niya, dai magiging disipulo ko. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa Indo mga tugang. Bago ko po taoan na refleksyon o paghiras ngunya na aga, gusto ko pong istorya sa Indo an buhay kan sarong santa na ang pangaran Diana Emanuela o kaya ang pangaran niya Diana Beretta Mola. Siya ang magayon na ehemplo kan sarong pagiging disipulo sa modernong panahon. Tasabi sa Ebanghelyo, ang pagiging disipulo may kantidad o costly, napakamahal ang pagiging disipulo na in most cases nangangahuluganin pagtaya kan buhay tanganin kita makasunod kay Kristo. Siya po sarong santa na pinag-canonize kang 2004 kan dating Santo Papa San Juan Pablo II. Masasabi niya tong siya modernong santa, siya alagad siya nagadan kang taon 1962, asin katunayan kan siya pig-kanonisar bilang santa, presente ang sa iyang agum, asin ang sa iyang tulong aki. Alagad, siyempre, bako siyang pamilyar sa kadaklan sa tuya, pero napakagayon, magayon po ang sa iyang buhay kung paano isinabuhay niya ang pagiging disipulo ng kagurangnan, mantang siya nabubuhay pa. Siya po sarong doktor na nag-star sa konsakuyan baryo sa outskirts kang Italy. Asin siya nag-practice kan medisina, asin kan sa iyang profesyon bilang pediatrician, asin obstetrician o gynecologist. Asin pagkatapos niya namata ang sa iyang residence, maut niya na maabot ang kadakol na mga tao sa mga hararayong lugar. Kaya nagbukas siya nin sarong clinic sa sarong sadit na banwa sa iyang lugar. Bako po siyang mayaman o may kayang doktor, alagad o-officer niya po ang sa iyang serbisyo na libre, lalo na sa mga tao na mayo ning kaya na magbayad sa mga consultation. Aram mo po, sabi kayan, ang marhay na doktor, nagtatrabaho ning halawig na oras, asin si Diana, bako pong eksepsyon sa siring na buhay bilang sarong simpleng doktor. Ang mga ina na bados, pagmati ninda, secure sinda kung sinda magrani ki
Diana, day and night, anytime, bukas ang sa iyang pintuan. Bako lang ang clinic, kundi maski ang sa iyang harong, ginagamit niya tangani na mag-serbi sa iyang mga constituent, mga kliyente. Pagkatapos na siya maging doktor, si Diana, of course, nagkaigwa siya ning agom, as in, ikinasal siya sa iyang agom na ang pangaran Pietro kan taon 1955, as in kang pag-abot kang sunod na taon, grabe ang sa inyang kaugmahan, ninhulita nagina siyang ina, nagkaigwa siya ning pamilya, nakapuon siya ning pamilya, as in a year later, mas challenging niya ang sa iyang buhay. Alagad, sa iya niya pong nabiblend, na isasaro ang sa iyang obligasyon bilang ina, as in bilang doktor. So, very difficult po na pagsabayon ang profesyon, as in ang sarong pagiging ina. Siguro, experience siya, ini kang kadaklan ng mga ina. Oh? Doktor ka, and then paano mo isasabayan sa imong trabaho sa imong pagiging ina. It cannot be na full-time ka digdi, kulang digdi. Kulang digdi, full-time ka duman. Oh? So, alagad, kaya niyang saroon ang duwang trabahong ini. Alagad kang 1961, nabados ulit siya para sa iyang ikaapat na aki. Alagad, towards the end of the second month of pregnancy, nagkaigwa po siya ning malubhang kahilangan. Nagkaigwa po ning tumor ang sa iyang uterus. Kaya pigpapili po siya, ano halion ang uterus, as in siyempre magagadan ang aki, o mag-risk kang surgery na pwedeng ikagadan niya. Siya po sarong obigay, and aram niya ang risk, ang danger kan sa iyang pagbabados. Alagad, naghagad po sa surgeon kung pwede isave ang aki na sa iyang dinadara. As in siya talagang maludok na nagpamibi sa tabang ning kagurangnan. And fortunately, itong aki na save, as in siya nagpasalamat sa Diyos. 7 bulan po na pagkatapos na mamundag itong aki, grabe ang sa iyang dedication pa sa iyang trabaho bilang doktor, as in siyempre bilang ina. Kaya grabe ang sa iyang kahaditan na baka magadan ang aki, na sana i-prevent na ang aki dahil magadan. As in, bago po maimundag ang aki, although grabe ang sa iyang pagsarig sa mahal na Diyos, handa niyang itao ang sa iyang buhay, tanganing mailigtas ang aki. Pinagsabihan niya ang sa iyang agom, kung ika madesisyon, kung ako asin an aki, dai magduwa-duwa, pilio na ay ligtas an aki. Save the child. Iyan ang sa iyang kahagadan sa iyang agom. Asin kan pagkaaga kang Abril 21, 1962, ining aki na mundag, despite kang mga efforts na mabulong o masave ang pareho sa sainda, alagad grabe ang pagsakit ni Diana. Namimibi siya habang ipinapangaki ang aki kagurangnan, namumutanta ka. Iyan ang sa iyang kinurahaw. Asin, nagadan siya, kang aldaw na ito, asin, sa edad na 39 anyos. Sa mata kang kinaban, garo dipisil,
siring na desisyon. Of course, involved digdi ang family, involved ang agom, involved ang tao. Pero napilion ang aki over one's life, dipisil po yan. Ang iba't iisipon, may tulo pa akong ibang aki na kaipuhan na padakulaon at amanon. Oh? Kadakol kang mga possibilities na mapupundo kung pipilion mo ang sa imong buhay kaysa buhay kan aki. Alagad kang momentong ito, pinili niya ang kaligtasan kan sa iyang aki. Pagtataya nin buhay. Ini po ang ehemplo kan pagtataya nin buhay. Kadakol pong iba-ibang mga istorya kung paanong ang sarong Katoliko, sarong Kristiyano magtaya kan buhay. Lambang saro sa tuya, may mga hamon na siring. Ano ang pipilion ko? Ansa kong pagtubod, ansa kuyang buhay, ansa kuyang pamilya. Oh. So, kadakol kitang choices na kaipuhan, pilion bilang mga disipulo ning kagurangnan. Alagad, day dapat niya to lingawan na kita disipulo ning kagurangnan. Kaya, sa Ebanghelyo, may mga kondisyon na ipinagtao sa tuya ang kagurangnan. Tanganing kita maituring na tunay na mga disipulo. Ang number 1 yan, iyo ang renouncing the attachment to family. While mahalaga po ang pamilya ta, pinapahalagahan ta ang pamilya, alagad may mas urog na bagay pa na dapat kitang pahalagahan kaysa pamilya. Kaya sabi sa Ebanghelyo, in a way very radical, hate your mother, father, brother, sister, kamuhian, kasuklaman, ang sa indong ama, ina, for my sake. Oh? So, simpleng kahulugan ka ini, iyon na i-prioritize ta ang mga pinapahalagan ta sa buhay. Mahalaga ini, pero mas mahalaga ang kagurangnan, ang pagsunod sa iya. Oh? Siguro may idea kita. Oh? Pilion ta ang kagurangnan, ta siya ang magliligtas sa satuya. So, iyan ang number 1. Hate your father and your mother, meaning to say to prioritize everything over all others. Ang ikadua, day kita magpa-impluensya o maging attach sa mga bagay nin kinaaban. Ini ang pinaka-challenging sa kadaklan na itong maghiras kang satuyang sadiri. Tadai kita detach, meaning to say, dukot kitang maray sa mga bagay ning kinaaban. Mayo ding spirit of detachment. Perming ang pag-iisip, maka-acquire, makatipon, as inililingawan, nakaipuan kita na maghiras kan mga biyaya ni itinaw sa tuya ning kagurangnan. It's good to ask, igwa daw kita kang spirit of detachment. O permitang iniisip, paano ako? Oh? O kaya, pinagalan ko ining bagay na ini. Para sa ko ini. Sometimes, we think that way. Pero, learn every day to detach from possessions. Mga bagay ning kinaaban. Kadakol na beses na nahinanyog na nyato na pag kita magadan day ta madadara iyan. So day by day, if in fact most every day in such a way na maging habit ta na mag-detach kita sa mga bagay urog na sa mga bagay na sa tuyang kinakahumalingan digdi sa kinaaban. Ang ikatulong kondisyon sa pagiging disipulo, iyo an pag-ako kan mga konsekwensya kan sa tung pagsunod sa kagurangnan. Sa Ebanghelyo nagamit ang kagurangnan ning duwang images o example kung paano na kita magsunod sa kagurangnan. Kaipuhan ang pag-atid-atid, pagpaplano. How can I be a good disciple of the Lord? Oh? Ano ang gigibuhon ko? Tanganing ako urog na makasunod sa kagurangnan. So, siringaya sa sarong tao na nagpaplano na magtugdok ning harong, pagpaplanuhan niya muna
kung kaya kan budget an pagtugdo kan harong. Takong dae, pagngingisihan ka, nasa katahawan kan pagpupunduhon ang trabaho, tamayo kaning kwarta o gastos o panggastos. Anong simpleng kahulugan ka ini? Simple na bakong weather lang ang pagsunod kan sa kagurangnan. Di pwedeng pag may time lang kita masunod. No. The best time to start is now, but we must plan it. How we can closely follow the Lord. And second example na ginabit nin kagurangnan, iyo ang pakikigyera. Kung makigyera ka, dapat aram mo ang kakayahan mo, ang strengths mo. Oh? So, dahil man kita inaasahan ng kagurangnan na magibukan sarong bagay that is beyond our strength. Oh, aram ta na aki, gurang, babae, lalaki, aram mo ang kakayahan mo. Ano ang available energies na pwede tang i-spend sa pagsunod sa kagurangnan? There are many other ways of concretizing discipleship, but we must know ourselves better. And so iyan ang mga cost na involved. Kaya ang Ebanghelyo nagsasabi sa tuya, ang pagsunod sa kagurangnan makantidad, costly. Because definitely it will require part of ourselves. Bakulang part, the whole of ourselves, ang kabuuan kan sa tuyang sa diri. Ang kagurangnan, idinusay niya ang sa iyang buhay para sa to, lugod kita man, maging siring sa iya, maging dayupot, maging faithful, maging maimbod sa pagsunod sa dalanin krus na magdadara sa tuya sa kamurawayan, kaibahan niya ngapit na aldaw sa kalangitan. Amen. Matindog po kita sa tong ipahayag ang sa tong pagtubot. Tutupod ako sa Diyos amang makakamhan. Paglalangkan langit asin dagat, asin kay Jesu Kristo, aking bugtong niyan, kagurangan ka. Pinangidang muli ka, Espiritu Santo, namundag ni Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubo. Uminilig sa mga gadan, ikatulong aldaw, na mabuhay liwat alis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagutukaw sa too, ang Diyos amang makakamang, maleluman mabalik sa pagubog, sa mga buhay asin mga gadan. Magtutubog ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parupag kinahabang ng mga santos, sa
pagpatawad ni mga kasalan sa pagkabuhay liwat nin lamang sa buhay na daing kasaguran. Mamibig kita sa Ama na nag-aako sa to bilang sa diri niyang aki para sa kusog na mautob an mga kahagadan nin pagiging tunay na Kristiyano an sa tong simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga namamayo kang simbahan, giyahan kang Espiritu Santo sa saindang mga desisyon para sa pagpakarahay kang kinaban. Mamibig kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing dainyato pagtalikodan ang pagsakit, kundi akuon ang mga krus na minaabot sa to. Mamibig kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing matalastas niya to na ang buhay na dusay sa Diyos, buhay ng paglingkod na may pagsakit. Mamibig kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga naghehelang asin ang mga pinabayaan, magkusog ang buot sa saindang mga pagsakit. Mamibig kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo, asin katuod na nagpasan kang krus ni Kristo sa kinaban, mag-ugma sa kaugmahan sa langit, sagkod paman. Mamibig kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. O Diyos, sa muyang Ama, aram mo ang mga manlain-lain niya mong pangangaipo sa buhay na ini, pagkusugaan sa muyang buot, sa pagpaasan kan sa muyang krus, asin pagsunod sa inaagihan kan sa imong aki, sa Jesucristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
David. Mamibi ka matugang, tanan sa kuwasan sa indong atang, magkanigong ako ang kan Diyos, Ama. Manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kumaraw. Pinabangyato asin kandilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kanan ni tunay na pagkamot asing katuninungan, ito sa imong kadakulaan, asin hulikan pa kay sumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararo sa buot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. pinitaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin naghihiro, asin inimo mo sa hawak na ako sa nang nakakamati kami aron daw, kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan ang ani kami, kan buhay na daing kasagkuran. Buwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na pinangon mo kay Jesus maganan. Naglalawom kami, mapasamo ang misteryo Pasko na daing katapusan. Kaya, iba kang gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Diyos ni mga upo, Diyos ni mga ang langit at dagat. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaining maatang namibibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, taning para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaki ni asin tinao sa iyong mga disipulo, sabi, mag-ako kang magabos asin magkakani, kaini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kaini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson,
para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Nagdadan mo kagurangan, ipinapamarita niya mo. Buhay mo iwan, kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadanas in pagkabuhay, liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalising kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdumas sa imong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, magkanigong mag-umaw asin makisumaro sa imo siring man. Huli sa aki mong Seso Kristo, sa mong kagurangnan. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Natukduhan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Panalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit, sa mong kakanon sa arualdaw, itaong mo sa muyang
patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Namin ang patawad niya mo. Ang mga nakakasala sa buyan, asinare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan sa iyong pagkahirak, makidanin na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Ulitas sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, are pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawhan kamo kang tanda ng katuninungan. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalagma o umayan.
Liwat pagirumdom sa tamang pag-ako kan komunyon, halion po muna ang face mask bago buksan ang kamot. Hawak ni Kristo. Amen. Tinog po. Mamibi kita. Kagurangnan, itugot mo sa mong mga paratubod mo na pinakakan asin binubuhay mo sa kakano ni mga sa imong tataramon asin langit no na sakramento na magkamit na gayo kan mga dakulang atang kan aki mong namumutan tanganing danay kaming magkanigo na makisumaro sa iyang buhay
Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magtukaw po para sa announcement. So, inot po, ngunyan po, iyon inot na Domingo kan bulan, kaya magkakaigwa po kita ng second collection para sa pangangaipukan sa tong seminaryo. Nagbukas na po ang seminaryo pagkatapos kang halawig na panahon na dahil po kita nagkaigwa ng pagklase sa loob kang seminaryo. Ngunyan po, nakabalik na asin igwa ng face-to-face. Nag-i-start na po ang mga seminarista ngunyan sa seminaryo mayor, minor, asin sa pre-college. Kaya yaon po ang satuyang padagos na suporta sa saindang formasyon. Aram po niya to na ang seminaryo po nag-aasa lang po sa satuyang mga donations, sa satuyang mga tabang. Kaya enot na bulan po, enot na Domingo kan bulan, ang second collection po sa tuyang pinapanungod para sa inda. Ngunyan pong Septembre, iyon po ang bulan kan katekesis, asin ngunyan man ang puruunan kan klase, alagad mayo pa pong tugot o mayo pang bukas na katekesis sa mga eskwelahan. Sabi kan mga teacher na nakaulay, maghalat-halat mo na. Kita pong mga Katoliko, lalo na mga magurang na Katoliko, dahil pwedeng kitang maghalat. Kay puhan ang katekesis kan sa indong mga aki sa barangay. Kaya suportahan po nindo ang katekesis sa barangay. Igwa pong mga daing nakakasabot, tapigdara sa barangay ang katekesis. Simple pong ka-explanasyon na dahil kita pwedeng mag-asa kung anong oras ang ididikta kang eskwelahan. So ngapit na aldaw, baka pwede sir, kung maray na ang sitwasyon, why not? Pero as of now, ang programa ta po katekesis sa barangay. Kaya pinapakusog ta po ang Barangay Pastoral Councils, lalo na ang Education Committee, tanganing magkaigwaning katekesis sa mga barangay. Iyan pong pagkatekesis, primarily responsibilidad kan magurang. Kung day po kamo makakatukdo, idaranin do sa barangay, ipa-enroll ang sa inong aki sa mga katekista. Iyo po. So iyan po ang kuyan. And then, ang gabos na mga misa po sa barangay, magiging Mass of the Holy Spirit, ngunya na September, kung igwang naka-schedule na misa. As in, kung Mayo sa Oktubre, ang enot na misa sa barangay, magiging misa sa Espiritu Santo. Ikatulo po, mapapadapit sa update kan sa tuyang repair. Hopefully, sa Domingo, iyo po ang kapiestahan kang Peña Francia, baka totally makakabalik na kita sa dati. And ang blessing po kang repaired sanctuary sa Miyerkules Petsa 14 sa pagdigdi po kan sa tuyang Arsobispo sa kapiestahan kang Feast of the Exaltation of the Holy Cross. So, Miyerkules po yan, alas 6 nin aga, maski po busy ang naga, madigdi sa Arsobispo tangani na makisumaro sa pangduwa niya tong kapistahan kan banal na Santa Cruz. Kaya magsimba po kamo. Dahil po nahapot na talagang naggasto po kita diyan, kaya kay puhanin mi ang sa indong suporta. Ang naglaog pong kwarta, less than kan gasto po. Kaya day po kamo magduwa-duwa na tabangan sa tuyang simbahan. Rosary Queen po, dagos na po ngunya na October, as in ang presentation kan mga candidates, ngunya na September 25 sa Domingo, alas 20 pagkatapos kan Peña Francia. Dingdangan, ang piyesta ta, siring sa kong nasambit sa
Sa Domingo, September 11, ang Misa Mayor, alas 3, bago kang pagprosesyon. And then, sa tuya man na imumukda digdi sa tuyang parokya ang Confraternity of the Holy Cross. Ang mga kalalakihan na miyembro kan mga iba-ibang nagkapirang mga organization, iyon magiging imbuelto sa confraternidad na ini. Inisa na po ang bagong organisasyon digdi na napapanungod sa satuyang titular patron. Kaya pig-organize na po ini. So, ang misa po sa Semana kan Peña Francia, meaning to say, poon September 12 hanggang 17, Peña Francia sa Naga, ang misa po tapo digdi aga sana. Mayo ning hapon na misa, kaya kung may mga pamisa ka mo, i-schedule po yan gabos sa pagkaaga. So sa liwat, salamat kan sa indong danay na pagtabang asin suporta, asin partisipasyon sa mga programa kan sa tong parokya. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intersesyon kan sa tong mahal na ina na sa Señora de Peña Francia. Bendisyon ang kamukan Diyos na makakaman, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Palakpakan niya to ang sa tong mahalan.